Salvete plurimum. Nomen mihi est Magister Kraft. Hodie de natura marina discetis. Eamus ad mare. Ecce mare. Amica mea jacet in acta. Salve, Silvia. Salve, Iule. Sumus in acta. Quid est sub pedibus? Sub pedibus est arena. Audisne? Est aqua. Intremus aquam. Aqua dulcis est. Sumus in vado. In vado, aqua non est alta. Ambulare possum. In aqua alta, possum nare. Quid vides? Video insulam. Visne ire ad insulam? Ita? Eamus! Navis mea in aqua est. Est navis parva. Quid vides in aqua? Video polupum. Specta. Aqua alta est. Quid vides? Video algas varis coloribus. Ecce insula. Aqua est circum insulam. Sunt palmae in insula. Aqua dulcis. Sunt duae insulae. In hac insula sunt herbae. Et palmae. Specta algas in aqua alta. Audisne? Sunt gauiae. Ein! Casum solis. Maniamus paulatim. Sol in aquam cadit. Olim
Vergilius scripsit, ok, en infine, juxta solemque cadente. Pulcrum nonne. Valete.